Teron alangli chetongdunlo. Lasi pini ke labangso a-project along abang ke Sir Golap Singh Phangcho, Jyoti Cine Production, alangli ahin pensi kaponda pon labangso alam kanarja non kecheng ponpo pusi nelitum la labangso aphansi muhurat enlo. Lasi non alanglitum aphan isi ne kuhuk pen karchuji aphansi pisiklo. Lasi halabangso one ni. Ko sir, ko alangliphan, Ramsing Teron alangliphan pujo, pujo, pujo. Itum a-president lo. Anke pu producer Golap Singh Phangcho, Jyoti Cine Production along a-producer lo. Anke pu nelitum viral actor Semsing Tisso, alangli dak nangchetongdun, lasi alangliphan ta puhui pak pen karchuji si apor pilo. Oh, Monindro. Alangliphan sitame Karbi a-kuhuk pen karchuji si alangliphan ta apor pilo. Si, ko alangliphan ta, Monindro. Lasi non abang ke nelitum kuhuk pen ni man chipi-et pen aphi nelitum dak Korkanthi Film Society mate Cultural Society, la nelitum along a-president sir Ramsing sir pen lamthe isi ni kethan aphansi alangliphan apor pilo. Pini ning arongpik athema ke ilitum Korkanthi havar mate ilitum Dongka Chingthu havar pen sitame lapuson lam arjan kapondapon aphi ong, aphai nangbat ong, lake isi ning arong meme alam pen alangli Sir Golap Singh Phangcho alangli sitame Jyoti Cine Production ahin pen alangli kabondapon. Laso pen aphrang sitame alangli album hini kethom alangli paklang-ik-etlo, lapen alangli kepaklangtang along an abang ke langmesen san, lapen non sitame langmesenji pusi neli ningthe, lapen lapuson ilitum akhei along mate ilitum local along sitame bang kaprek kaprek along ason thakthak lapuson lam arjan ansose nangklangjilang ningthelo, lapen te laso ning kehang, ning keparong thek ke lake ilitum ekopai lapen ilitum ning arong nangji. Lalo lapen te alangli Jyoti Cine Production alangli kabor-i lapen alangli kabondapon labangso along abang ke ilitum kado sitame alangliphan hirjume pidun nangji, lapen te alangli channel Jyoti Cine Production alangliphan ilitum kado sitame alangliphan akerapdun ke lahenlo, alangli channel aphan, alangli channel along ilitum subscribe dunra lapen like, comment, share pidunlo pulo tangte ilitum alangliphan kerapdun angtheklo. Lasi kado sitame alangli channel along humri pen alangliphan kerapdunji aphan tame neli ahin pen choningri-iklo. Lapen te pini alangli labangso drama with album alangli pini pen kecheng-iklo, alangli mate Shubh Muhurat kecheng-iklo. Lasi alangli tame pini neliphan nanghang pen lamthe thethe ni nangpaningje long apot neli ahin pen alangliphan kero pilo, lapen te chunvekpo, lapen mesen pen chunji pusi neli ningthe, lapen tame Arnam along sitame neli ahirjume hangsi alangli keklem kedam along kadokave sitame me-et mephun pen chunpo pusi alangliphan hirjume pidunsi neli la-an thethe ni lam nangji pensi neli lamthe ri-iklo. Lasi lalo pamo neli sapu ateng ni ponsong dokoklo. Pini kecheng ponji labangso, kabonda ponji labangso album amen labang ke Chebeng. Lasi labangso Chebeng pu labangso lamarjan mate album labangso keklem kedam along kade tame me-et mephunpo pusi neli ningke ponsi alanglitum aphan hirjume pidun-iklo. Ready. Ante pini dak ilitum Dongkachingthu mate Dandahat dak ilitum non Korkanthi along pen sitame ilitum isi film mate Karbi Lam Kan Arjan selam ponnang pusi ilitum non kisi kedanglo.